Salam, selamat hari Minggu, selamat Minggu Apen dapat dua homa dihita, songoni manang di ruas nama dohoti live streaming. Selamat Apen dapat dua homa dihita salahutna. Dihamu amang inang ada orang sotapuka par minggota tapau duk bema roha do pikirata jumlo mahita martangyang di bagasan rohat tabe. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sian bukwede nomor 30 alu taedeo na isada dohot ayat 2. Mar hite goar ide bata ama dot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus dot gor ni to di parbadia na tumom palangit doho tanoon. Amen. Idama hatop doa ro tiok mana diho nuaing asa unang adong nama buat tu palmi. Haleluya. Martangyang mahita ale amanami na di Banua Gijang na medok mauliate dohami tuho ala di paboto ko tuhami marhite ti anakmu Tuhan Yesus Kristus na lau salpu sogut langit doho tanong alay naho do anggo hatam rodi saleleng-leleng na akub nii iko patardo sogot saluhu na jolma di jolo ni habangsa paruhumami saya si maroham dihami pahotma rohanami marhapo seaw di hatam marhite-hite to di parbadia padungo mahami jala paringgas hami martangyang asa marlasi rohami paimai mahoko jala asa dapot hami hanguluan na sora suda. Amen. Maride mahita siat buke de nomor 352 ayat taedehon ayat 4 dot ayat 5.
tangi patit ni debata di minggu apen na paduao sadarion iman atas surat di pangkapot tulu ayat tulu. Atong ingot manang songod dia na jinalom dohot na binegem ima radoti jala pauba roham di baheni moloso tarsunggul ho roma au songo panakko na so jadi boto ommu sadi harina au ro manopot ho ima sahatna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nau bartu patik mi amen. Mari de mahita sian buku de nomor 44 ayat tulu dohot ayat 4. Tatopo di madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu na badiai. Alana targogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabejolma alani hami. Namate jalana hehes yang namate. Nama naik tubanu agijang doho mangodio kami. Asima roham dihami. Saya patok tong madihami roha hamoleo tuho. O to di parbadia pangapul na marsa roha. Pamalum masalahut na bernit binahini dosa nami. Romaho mangingani hami. Asa marlasi roha hami mangulau lomon roham. Odo pahritean ni nasa asini roha. Saya unang tulak kami. Saya tangiom mahami ho ale debata ama anak doho to di parbadia. Amen.
tabegema hata baga-baga taringo tuha sesani dosa. Songonodo pakolong ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porseya di ibana. Asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana. Asa ngapema di debata na di gijang. Amin. Mari demahita sian buku de nomor 47 ayat deon ayat 2 dot ayat 4. Hatani debata turpu epistel di hari Minggu sadarion ima natar surat di Maliaki tulu mamukas yang ayat sada saat roh di ayat 4 idama suruaku asa dipadiri dala di joloku dungi topu maro tumupot corona Tuhan na diluluan muna doho suruan ni perpadanan na hinalengutom muna idama na Roma ibana ninna Jehovah Sebab. Jadi hudul maibana hirasi pangalala do si papi taperak asa papi taon na halak lepi jala lalaon na nasida laho papi taon songo sere dohot songo perak asa gabi si buah pilihan si panganon nasida tu Jehovah di bagasan hati goran. Ima sahakna mertua doa kana tumangion hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari demahita sian buku de nomor 540 sada tadeo nak sada dot ayat 2. Di
tidak koma hapor siau tai songon na hina tidak kon idongata sa hapor siau di sadok portibion rakma hita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean santo di barbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubanua turu dong ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani isima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia do dihasesan di dosa do dihatai na do mulak mangulu sogo daging di halak na mate do dianguluan na sora sudah amin. Bagaimana titing di minggu tasadarion Odolan ditikting Minggu tanggal 5 Desember 2020 na parjolo pakkubasion goarni minggutta sadarion ima minggu appen na paduahon doh topik mubama parade dalan dituhani bertobatlah persiapkan jalan bagi Tuhan. Padidion Nabadia di Minggu Sedarion 5 Desember 2020 sada di permingguan pukul sia nunga di patupa huriatta Padidion Nabadia tuonom halak dak dana bawa dohot tolu dak dana boru pungu masude sia halak sakap marbagas na perjolo tikting perjolo naing majalo pasu-pasu parboga semma Manuel Man HC Rido Sihite sarjana teknik anak niamata Jukov Juswardi Sihite tubuni nata Nurinta Boru Sitorus Ruasni HKBP Pergamos Resort Batu Aji Lama Distrik 20 Kepulauan Riau Dohot Orwana Dr. Christine Natalina Elizabeth Boru Sitorus Boru Niamata Situa Johnny FR Sitorus SE Tubuni Inata Tiurlan Boru Naiborhu Ruasni HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sianwik Makassar 2 Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu 10 Desember 2020 sada pukul 8 WIB di HKBP Keramat Jati na paduahon tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parbogason ma sori tua Fernando na pitupulu anak niamata sahala padapotan na pitupulu nahinan Tubuni Inata Rustina Boru Pakpahan Ruasni HKBP Kebayoran Gandaria Resort Kebayoran Dohot Oroanna Evi Tristanti Boru Silaban Boru Niamata Budi Mangadar Silaban Tubuni Inata Marapul Resdawati Boru Simangucong Ruasni HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sian Wek Perserahan Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 sada Desember 2020 sada pukul siawib di HKBP Keramat Jati.
na paduahon pakobasion koinonia Minggu Apen mamuka na di hari Minggu tanggal 20 November 2020 sada ima parmasuhot Minggu Apen marhite Minggu Apenon disosoi jala dibuat dohita lao manomu-nomu haroroni Tuhan Kristus na padua halihon parsidoho mahita mengaradi diri di Minggu Apen nanai roh hobar tulomoni rohani debata ruas natabba mamuka Minggu sadarion 5 Desember 2020 sada nunga tajalo gabi ruas ni huriatta ima keluarga lamhot farma p purba inatta Ivo Ariena Borumunte nasida rosian HKBP Laguboti Resort Laguboti Distrik Opat Toba nasida tinggal di Jalan Asam RT 05 RT 10 nomor 4 Kelurahan Kampung Tengah Wek Kampung Tengah tatangyak kemana sida gabi ruas na mangulu di tonga-tonga ni huriatta ruas na pidda mamuka Minggu sadarion 5 Desember 2020 sada nunga pidda huria keluarga Nyonya Simbolon Berliana Borumatodang dohot sada yanakon nasida sian we duku nasida piddatu Gereja Kristen Indonesia Mananggekai Serpong Tangerang Selatan tatangyak kema nasida asaga beruas na mangulu di Huria Naib Baru tikting na meragam jadwal kegiatan Natal dohot perpunguan bodari ujuk tahun sonoma partordingna Natal sekolah Minggu tanggal 10 Desember 2020 sada patu paun ni huria da merhite 2 sesi ima sesi parjulu pukul 8 kelas sekolah Minggu kelas kecil sesi kedua pukul 10.30 Natal sekolah Minggu kelas besar acara Natal sekolah Minggu di Patupa secara onsite manang paadop bohi di gereja dohot live streaming napaduahon Natal remaja di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 sada patu paun ni huriatta do Natal kategorial remaja pukul 10 WIB sahat tunasidung acara Natal remajai di Patupa secara onsite di gereja dohot marhite live streaming diakka nanaing persidoho di acara Natali secara onsite boima mendaftar tu panitia marhite Richard Simanguncong nomor telepon 0857 pitusia sada 2 pituonom 2 pitu tasosoima kayana kota remaja asa parsidohot di Natal remajai Natal naposo bulung di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 sada pukul 10 WIB sahat tunasidung pato paun ni huriatta do Natal kategorial naposo bulung na pinatupa secara onsite di gereja dohot live streaming tasosoima akayana kota naposo bulung asa parsidohot di acara Natali na papaton Natal ama Saresot HKBP Kramat Jati di hari Jumat tanggal 10 Desember 2020 sada pukul 10 WIB sahat tunasidung pato paun ni huriat tado marhiti resort Natal ama Saresot na di Patupa secara onsite di gereja dohot live streaming acara Natal ama Saretosi ni Saresoti ni dohotan ni Sudiama sian HKBP Gedong dohot sian HKBP Kramat Jati pindah patohom tu sudiak karuas ama asa parsidohot di Natali akka jadwal Natal na asing tajahama di warta nangadong di hitabi so pinabotohom ma tuhita saluhut ruas ni huria marpangiduam ma huriatta dihita ruas ni huria terlebih akka najonok tinggal tu garejaon unak pola mabuan mobil hita ditiki Natal bodari manang malam Natal tanggal 24 Desember songoni Natal di tanggal 25 Desember songoni muse parpunguan ujuk tahun di tanggal 31 Desember ala tatusima
di luas parkir na macai hurang di huriatta mauliate ma dihita saluhuna. Kegiatan kebaktian di gereja buima tajaha di warta jemaat nau adong di hitabe. Buah-buah dohot so taringot tu protokol kesehatan buima tajaha di warta jemaat na adong di hitabe. Rapot saresot na di hari Senin tanggal 20 November 2020 mamuka pukul 10 pitu wib sahatu nasidung nunga saut di patupa rapot resot mardala do ulauni do denggan jalanunga ditotop pobe program kerja dohot anggaran tahun 2022. Calon situa hobar tu hinarik kok ni pakubasion diak ka wik perluma riton sian akaruas nagabe calon situa alani hobar tu aturan peraturan HKBP tahun 2020 dung amandemen patuluhon ponggol patuluhon biddu 27.6.2 alaman 160 sia omma nagabe hatutuan manang syarat gabe situa ruas na mangalehod dirina gabe situa sian huria naringgas merminggu dohot madohoti perpadanan nabadia naso hasurahan pangalahona naumutikna marumur 25 tahun hipas roha dohot pamatangna mamulus pendidikan naumutikna SLTP na pinilik ni ruas siat tonga-tonga nasida tinotopon ni rapot perhalado partohonan akka guar-guarna taririti sian uek tabe tapasahak ma naulabakna di ujung ni bulan Maret tahun 2022. Amplop pilihan di parade huriat tado amplop pilihan ima inganan ni pilihan sada A dohot sada B sada amplop songoni nang pilihan tuha perluan pesta Natal di huriatta sada amplop na dua amplopi tapasahak ma tagan so jamita jala pilihan paduahon tu kantor pusat HKBP tapasahak manoni dung sidung jamita songonima odolani tikting di minggutta sadarion tikting na lubi sikop buima tajaha di warta jemaat nadong di hitabe Horas Shalom. Marende mahita sian bukede nomor 45 ayat sada dawat udutna uhut tapapung pelian sada A sada B dawat tuha perluan Natal. Ready
Dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Horas marihita. Akan hadir nuaing di garijaon tatak muka. Do akadongan. Di inganan Nabi. Apa di bagas. Di rumah sakit. Manang di tempat-tempat na tertentu marhite live streaming pasahat tamima hata horas-horas horas madihamu da kamu betong menjawab mau lihat atani di bata nagabe jamita dihita di pesta apen na paduahon di turpuko dosian Evangelium Lukas bidutolu ayat sada sahatu ayat onom ujah madihita parjami tahun ni si Yohanes Padidi pasapuluh 55 tahun hina rajaan ni Kesar Tiberius uju Pontius Latus manggonggomi luak Judea ditikki ni akka raja Naopaton, si Herodes di luat Galilea, si Filipus donganna sa ama di luat Iturea, do Trakonitis, si Lisanias di luat Abilene, uju si Hanas do si Kayapas si tua ni malim, Roma hatani dewata tu si Johannes, anak ni si Sakarias, di halongunan kapi ditopot ibana masadok luat humaliang batang aik Jordan di cami tahun mapa didion hamubaun ni roha lau pasesahun dosa hupartunatar surat di buku parcami tahun ni panurirang Jesaya suara ni nama jojo di halongunan paturi hamuma dalan di Tuhani pahornop hamuma si dalananna iko goha do nasarura jala si parejeto do nasa duluk do butul-butul si patigoro do nam bekuk jala si pados-doson namar buki-buki jala idau ni nasa daging do haluaun nasian debata ido sahakna hurian itu hatta natatak muka dot live streaming dibuat do topik ni jami tahun ima mubama parade dalan di Tuhani adong piga-piga hal na naing si suarahon ni turpukon tuhita nama mestahon apen paduahon tahun 2020 sedon parjolo sosok pribadi ni si Yohanes Padidi nagabe sorotan na parjulu sosok pribadi ni si Yohanes Padidi naikon gabe tiruan disude akka hamba Tuhan dohot sudi akkana porsia ahmi ke sederhana nunga gudang nuaing jol madang sederhana be alai nunga marsi paula na paduahon dangolo marbasa-basi adong do hamba Tuhan na lumuro hana marbasa-basi na patuluhon apalaw manop peting ima haserepon ni rohana rendah hati manang nasungod dia pi kesempatan nana yang meningkat
menempatkan posisi di mana aledak kiai mana memakai kesempatan di dalam kesempitan. Kerendahan hati odo karakter kunci penentu disudai karakter ni jolma, disudai kebaikan, disudai kebajikan. Apakah dia setia? Apakah dia sosial? Apakah dia murah hati? Harus penentuna ima karakter rendah hati. Ido karakter kunci. Saburju-burju na pe sahalak. Ruas manang perhaladu. Di pabayananna alai moloso serep dorohana dang marlapatani hidora program ni purus dan wain jala penuh harapan duhita mengharapkani visi ni purus dan wain ima serep merhubas au sangat tanggap dausi sangat respokia daw di sidu ngadongi visi ni porus napa upatto muse sosok pribadi ni si Johannes Onima tetap manuarahon suara nabiah, suara kebenaran, apapun konsekuensinya. Alai suara nabiah, suara kebenaran disuarakan tanpa memandang bulu, memandang muka, memandang jabatan. Alanido na palimahom muse ima teladad do ibana hamba Tuhan yang sejati. Sitotas nabur perintis jalan bagi siapa? Bagi raja segala raja, ima Tuhatta Yesus Kristus. Napa dua humusena neng dohonon ni jami taut tuhita di pesta apen napa dua honon ima jamita do parjami tahun di si Johannes Padiri didok di jami tahun padidion hamu baun ni roha laho pasesahon dosa. Ada orang so padidion ni si Johannes Padiri nunga dong padidion di halak Yahudi nunga sudah ada alai padidion ima padidion majahudihon naso Yahudi dope hidup majahudihon akan naso Yahudi dope alai anggo padidion na pinatupa ni si Johannes Padiri di goari do di dok padidion hamu baon ni roha lao pase sahun dosa ada itikat pase sahun dosa hamu baon ni roha pertobatan ido kunci ni jamita ni si Johannes Padiri dia pen padua honum hamu baon ni roha ido kunci pature dalan di Tuhani pature dalan marhite-hite na pature roha. Rohai masai perlu di pature di pauli. Dipadengkan. Akaroha namar bulut-bulut. Akaroha namar bekuk-bekuk. Akaroha na gijang manang gijang ni roha
asa seret. Haroro ni Tuhan Yesus tu portibion ima meruntuhkan segala keangkuhan. Siapapun itu. Harorona tu portibion juru selamat. Ale sada sifat, sada karakter naikon si runtuhonon ni Yesus. Roy bana tu portibion ima meruntuhkan segala keangkuhan, kesombongan. Ai hagi jangon ni rohaido jut pangalapan salah. Hurian itu hatta Yesus Kristus pature roha idola patan ni napau baroha, idola patan ni pertobatan jala ido tadani naong songgop hara jawab banua gijang manang nabe hape di doksa da sada huria nunga songgo hara jawab banua gijang di huriaon ninna rupani anggo so di pature rohana molo so ulido pe rohana dang tohodo pe nong songgo hara jawab banua gijangi. Amole kadongan ulaun namura do paturi dalan paling masirupan gotong royong songod dihitan pature bodar pe murado alamar siurupan do ale adong matutu istila dihitan saya mate na burju songod si hali bodar inna sahalinari hamole kadongan ulaun namura do pature dalan alai ulaun namaol do pature roha. Perlu adong gerakan gotong royong, saling kerjasama, saling mendukung proses pertobatan ini. Unang justru adong nameng halang-halangi. Unang adong justru na mangabat-abati. Unang adong na justru manutu pitu tuhala nanay mula tu Tuhan Yesus. Dang pola bangga sada ina parpungu molo hyadi dok tuau songonon amang tadani parpungu au ai sada boruku lao tu silom jedak kupaloas ro tu jabu jalan ajolo pe molo adong na songoni tor di palu do giring-giring je hurok matu inatai dang pola bangga ho inang maddoki justru kot bukau mudo pitto urupam mudo ibana mulak tu Tuhan Yesus akan murtad meninggal hon Yesus nanang mulak tu Tuhan Yesus ikon urupata ikon bukau tapitu unang justru mabain curang alai mabangun sebatang ma kasering dosong ni panatik ta sebagai halak Kristen bahwa hita panatik do Kristen. Apakah yang disebut panatik Kristen? Panatik Kristen ima boy mangurupi halak naneng mulak tu Tuhan Yesus. Boy mangurupi halak naneng bertobat. Ala taboto matakasa mule kadungan pesta na balga di harajau banua gijang harajau ni debata ima pesta pertobatan. Alkitab sudah bersaksi tentang bagaimana Yesus membuat sudut tudusan ima anak nama gue, anak namulaki. Na patuluhon na naing dohonon iturpukom muse ima
Porlu ni hamu bau ni rohai laos patureda la dui tunani dok na di ayat onum. Mulut tajah di ayat onum di dok laos idau ni nasa daging do haluaon nasiat debata. Ngolodung uli tung ture rohania karuas ni Kristus. Gabe idau nyaka bangso jolma akana soporsia dope akana dibagasa kahulumud dope ima dalan haluaon nasihat debata. Mulai kadongan menurut penelitian hiado di Patupah HKBP penelitian tu dan Pasar Bali puasa maul halak Bali masuk Kristen. Ibu Tuhamudo terkejut kita molo tabigi alusi jawabani. Aha. Emarhua masuk Kristen ninna lakido. Edung rope Kristen tu balion marmagua barang. Ada orang suruh halak Kristen tu balion marpia HP di alamani barang tarung nama aku. Luar biasa kan. Hamu baun ni roa dangi babua manang bangsua hai naro tu bali. Mudah-mudahan dak kalak bataki. Jaladong do musai penelitian puasa maol bangso nasing gabe halak Kristen. Marhua Kristen iba ayaka Kristen termasuk bangsa Eropa adalah penjajah. Penjajah. Ima dua penelitian. Berarti dang bertobat dope. Dang dipauba dope rohana. Alani hamule kadonga sa porsiaon na utama di penginjilan dang mabangun gedong gereja sa gudang-gudangna sa bagak-bagakna sa balga-balgana. Tahu alai mabangun roha do asa masayuli rohatta marhite raut wajah marhite pakatayon marhite haserepon ni roha ido daya tarik dan daya pikat di pengincilan. Sada siya namubaw ni roha nakikudokon ima haserepon ni roha. Hurian itu hatta ahado relevansi ni turpuk jami taon sebagai refleksi di kita dalam konteks natadopi di seluruh dunia nuengon. Ima pandemi. Parjolo dipangido tuhatta do marhite nama saon asa sudah bertobat. Jadi sebenarnya kata pertobatan itu bukan hanya di gereja lagi, tapi di semua relung kehidupan, di masyarakat bangsa negara. Nggak perlu kita, nggak perlu huria menyuarakan suara Nabi, suara kebenaran, bertobatlah. Dipanggil Tuhan taru marhite nama sai asa rade mananggal maninggal hon roha asumalan narwai naburuki turoha asumalan nebaru. Tertarik dau di bahasa ni presiden si Jokowi baru presiden ni bana ama kalimat ni mana ima revolusi mental naik di revolusi di do ibana
unang bangga melanggar peraturan lalu lintas. Unang bangga melanggar protokol kesehatan. Mulu na julu hamole kadonga sa porsyaon. Mulu marpesta hita. Taudang do jolma sa gudang-gudang na, sa rame-rame na, sa ribur-ribur na, mulu marpesta hita. Sonari berubahlah. Revolusi mental. Dang masana behitan wain. Mangudang tu pestata sa gudang-gudang na, sa rame-rame na, berkerumun. Gabai prestise do prestasi di hita. So tunggabe menek rohatta molootik peserta ni pesta na tapatupa. Kecil berkualitas, kecil sehat, selamat mulak siap pesta. Ima sada relevansi, refleksi di hita. Halani pos dorohani huria, pos dorohani tuhatta, bertobatlah, paturedalan di Tuhani. Lau mencegah akan nasolomo ni rohani Tuhani. Napadua umuse tapatuduh maserepon ni roha songotada nong marhamu bau kita. Asaro Yesus tu ibadah ta do tu pestata. Amin martangyang maita. Puji-pujian hamulation di sobah ruanami Tuhale Tuhan. Nungatol has hatam Tuhami apala di ubasom. Ima marhite-hite parjami taon ni si Johannes Pandidi na posom si totas na buri. Ima kata kunci pertobatan. Kamu bawa ni rohai do tutu ale Tuhan. Tadani nong songgop harajaumu di tonga-tonga nami. Lau sido na ni suarahon ni pamarita nami. Ima hasomalan na baru. Kebiasaan yang baru. Radi kami meninggalkan mananggalun. Aka kebiasaan-kebiasaan lama yang buruk. Prestasi do prestise di kami. Dang na utama. Sa gudang-gudang na. Sa balga-balga na. Sa baga-baga na gereja. Alay sa baga-baga na hasirepon ni roha di kami. Sehat, selamat niyan. Mulak sa pesta nami. Sudi akan naroto pesta. Atong ali Tuhan. Revolusi mental na nigerakkan ni presiden nami. Saha may nang tuhuriam. Saha me tu cara nami mangulan akaulon nami di tonga-tonga ni masyarakat nang di tonga-tonga ni huriam. Muliate Tuhan molo dipakulingi hodo pihami marhiti hatam adik pe karas hatam Tuhami bahwa sudi kami ikut bertobat tanpa kecuali. Apakah itu ruas, apakah itu perhalado, apakah itu pendeta. Ido paturedalan. Asalam gudang masuk Tuhan Raja Umali Kristus. Hutangnya ko kami ale Tuhan aka ruas ni huriamon na marsahit. Molo hujahami di wartaun. Arong maopak pulopat talak di jabu na dirawat. Jala adong ma di rumah sakit opat talak. Muliate ale Tuhan. Sudi na marsahiton. Tanga dong be na COVID.
alai sahit ni pardaging o biasa nama. Jadi berharap pamilih Tuhan, pasu-pasumu ubah parubah dok parubatan nasida. Pasu-pasumu si pangano dok sinumon para medis dok ala-ala kesehatan na dipakai. Tanganmu mali Tuhan akan amalo na bijak di portibyon lamang aleo kamalumon ay horo ali Tuhan Yesus tabib agung dokter segala dokter dangadong sahit naso tarpa malupo sedangkan na mate di panguluho upasa tami matuho ali Tuhan akadungan namin na marsahiti homa na pamalupon na sida suang-songonima ali Tuhan akaruas ni huriamon na berencana na naing menikah tuho mau pasahat tami asa unang hulap finansial material dipersiapkan alai mental spiritual nama muliate Tuhan gudang program ni huriamon di resoton nong mardalan atong akan asumardalan dope patau mahami lumobi akan aposom parhalado do ruasmu naniuluhon ni padita nami asa buyele Tuhan huriam HKBP Keramat Jation memulus tahun 2020 sadon di bagasan las niroha do di bagasan hamu bau niroha ho mana puji hami ali Tuhan Yesus ola niro di saliling-liling na rapo na may rabdo tod di porbadia jumulus hesa dosa nami nagudangi hasimaroham amin daudutima maredehita los tapasa mapiliata Sai hutang abdo Tuhaku, sai masih oro haki di haroroni Tuhaku, songonan hidup nai, sai mardongan ulopo.
Martangya kumapiliata, ali di batama namin na di Banua Gijang, Odo haroruan ni saluhut si leo na dingga do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalara moti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutada hami gudang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sana nilehon mi ondiro di mataku. Dosa dohot kukupi rodi salun hartaku. Upasahat itu Ali Tuhan di bata amanami para siroha. Hasangapun hamuliao do puji-pujian madihoro di saliling nililingna. Mauliate marohanami diho ala niasi ni roham do holong ni roham. Ay disuruh hodo anak muna sasadai asamalua na ginonggomamu siad dosa nabi. Namarlas ni roha do hamin waing di bagasa kaserepon ni roha. Marningo haroro ni anak mudo apapatar na tulia portibion. Ali Tuhan Yesus Kristus anak ni dibata na mangului. Pinuji maho ala niasi ni roham. Ala dipatuturu ho dirim. Gabe saur ho tuhami jol manalia. Asamalua akana pinili musiad dosa nabi. Marlas ni roha do hami nuaing jala mauliate rohanami marningo harorom mangibati hami. Setopo mahuriam jala pature mai bahen inganamu. Bongoti marohanami. Parbadiai jala patiur masaluhu nai marhite-hite sodang ni barita nauli. Asa hubas hami paimahon ari haroro nasangapi. Say pasu-pasu mana manggonggomi hami. Do saluhu raja ni halak Kristen. Say sodangi jala pasu-pasu masaluhu padita guru situa epanglis. Do akan apature na marsahit. Asa margugo na sida mangaramoti huriam. Say sungguli mahami tuhamu baon ni roha na tutu. Apuli maak na marsak. Urupi mana targugot manopot hasonangani. Say topot madungan nami na dihahulumun. Pabikcar mabarita na uditu na sida. Asalam tabba akan na porsea. Do napasangapoko diari harorom nasangapi. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sedarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songo panesanami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugyo tu pangujunan. Palua mahami siya pangago. Mulak mahamu di bagasad dami, jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodakot Tuhan debata mabuhina jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina jala di pasaur hon madamena tutodim. Amin.
Shalom, selama hari Minggu, salam sehat matuhita saluhuna. Horas. Sai hutan